ស្ដីនៅពេលតក់គ្នាជួបគ្នាជួយនឹងអេតមីនសាជាថ្មីណានៅក្នុងរឿងព្រះរាជាទយារបស់ខ្ញុំហើយដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយើងយូរយើងមកចាប់ដើមសាច់រឿងរបស់យើងតែម្ដងហើយបើកសាច់រឿងមកព្រៀមយើងក៏បានឃើញម្ដាយកូនពីរនាងកំពុងតែនិយាយគ្នាហើយអ្នកដែលជាកូនក៏បានសួរទៅកាន់ម្ដាយរបស់ខ្លួនទៅថានែម៉ែតើពិធីបុណ្យចុងយួនគឺជាអ្វីឬហើយអ្នកដែលជាម្ដាយក៏បានប្រាប់ទៅកាន់កូនទៅថាពិធីបុណ្យចុងយួនគឺជាថ្ង
มบันไดหนึ่งขนงตันเลยบางพลื้อเอามนุษย์สลัมให้ใครพร้อมในนั้นก็ไปเชื่อกู้ล้างหรือว่าเยื่อหนังหายในตะออกเนี่ยกู้ล้างเกิดกับบ้านเกิดได้ท่าลูกปุ๊บเนี่ยไม่ช่องบ้านอ้อยโกมบันไดหนึ่งขนงตันเลยจะรันชนะไหมปนตายหัดไอ้คนเนี่ยตั้งปีมันพร้อมตะลำมารกช่องส่งใบแต้มดองเตียนช่างหรือมวยก่อรูใต้ตะโกกู้เติบบ้านกำติดเติบเนี่ยตั้งปีโรคพลื้อตะลำหมกไปมันเคยเหม็นมันดังท่าบนระบายสั้นเหรอคือจิตเตอร์บอกกี้รื้อมือก่อนตีไม่อารมณ์ท่ากูล้างกูเซ็คคลางเหมือนแต่ดอกเนี่ยแล้วก็ท่าตะโกนกูตะบานมันพลายเนาะยังก็ปุ่มได้ก็สลับจอออกมีสัตย์เงียดเองยังนะยังให้นับไปแต่เก็บบ้านจูบจมูกดังมูร้องไม่อารมณ์ท่าเก็บดูจมีนตีปังไปทำไมเองยังตัวบ้านสัตย์เงียดทำไมนายก็ตัวใบเชี่ยสุดได้ยังจมูกเนี่ยกระสับกระดอยกับบรรทายไม่อารมณ์ท่าเกาะกระดายเองยังนะบรรทบมอกก็สระแต่เมียบรอมเนี่ยยังล้างตัวท่าบรรได้กุ้มก็ปันไตช่างมันได้มันได้โกงไปหมดมอกเองให้กูล้างระบายเยอะก็ยิ่งโตเตะแท้ท้ายนิ้งก็จะท้ายดับพรำกันยิ่งให้กูล้างกับบ้านไอ้โกงนี้ฮะเต้าบารมีเนี่ยนั่งให้บารมีนั่งก็ยิ่งโตแท้ช่างตั้งท่าท้ายนิ้งก็จะท้ายบนจงยุนจังให้อังเกลกูกูตายไปหยาบันเตจื้อกับไอ้ขมายมายกมาเย็นตะบ้านนะกูล้างระบายเยอะบนโต๊ะไปลือบารมีนั่งยิ่งจังขอดหมดไม่อารมณ์ท่าด้วยยิ่งปลายโกนขมายหยุบใบชั่งจังมันตบมายืนกัดมอกดำหนักบุพ่าเปรย์ตีเยื่องกอดได้ชิดที่นั่นดอกเนี่ยให้ข้างเปรย์ตีเยื่อบอกเยื่องก็กำปองตายทุกการกรบตะการวิญญาณขันบุเปะบาราดุขเนี่ยโดยให้ก็เกิดหนึ่งจัตตาเออรื้อมือกู้หลังนึกดอกเยื่องตีได้ฉบับรอไปเด็ดได้ไงได้สายมันท่าได้ให้อมพร้อมเนี่ยก้อนก้อนใหญ่หลังได้ท่าเปรย์ตีเยื่อในตรงมันไอ้เด้อคือถ้าอมพร้อมเนี่ยมันตบไปเคยเปรย์ตีเยื่อกอดได้จังยังให้กบร้อมแต่กันโลธาชื่อเองจังไงนะให้เรื่อยๆแบบยังกับกราบโซลังนะหนึ่งตอบลังธายังไม่เอองปรองนั้นก็ใหญ่โตธาไปนิ่งตรงกับปงแต่ประชุนส้มท้ายแต่ซาประกายพ่องให้เรื่อยๆแบบยังกับตอบเป็นแต่ธาไว้เสียงมันจำใบบร้อมไม่ยังครั้นแต่ประสายแต่ปนนอก็ปนตายไว้เสียงเตรียมเมื่อการเข้าเตรียมในครองประดิษฐ์ดำเนะทั่วหลงสกอมจึงมุนจราเนี่ยให้อมพระนั้นก็ประหยัดตอบวิญธาตู้บังคุ้มมันเห็นเตะกราบตู้ให้ฤทธิ์เยี่ยบอกยังก้อนใจลังธาไอ้ยะให้ก็ยกเสียมได้หรอกเนี่ยยอดโจตกนุ่มหมดบ่อมพระเนี่ยนั่งได้ทั่วอมพระเนี่ยนั่งกอดชุลังคึกคึกคึกนะให้ฤทธิ์เยี่ยบอกยังก้อนใจโตนะแบบใจแบบแจงอย่างเยอะเยอะหมดหรอกเนี่ยอาประเภทมันได้อัดใจมีนตุกงว้านะอาไม่ก็ใจสาวใจเนี่ยให้แจงได้ในขนมครัวในขนมประมาณมันดังธาเมียนกำเนิดอักร้องประมาณตอนให้ก้อนใจโตท่าวิเรียงริเงยริเงยบันเตยไว้เสียงคงประกันไอ้ทำนิ้งเมียนประยาวยะไว้เสียงมันจำบัดโอคนเจอไงอมร่มเนี่ยดังก็มีร้องท่ามาดังทักกู้ใต้ยิ่งใจทำไอ้ซ้อมในดอกเนี่ยซ้อมจะไรดอกเนี่ยให้กดโตแท้ไปดับบัตรแท้ตู้บังกุ้มยิ่งบานทำนั้นอ่ะได้เจี๊ยดบ่อยยังก็ยิ่งใจกัดท่าอย่างไม่พักทำบ่อยยังหายไว้เสียงมีร้องท่าเรียงกายปลายปลัวแม่นะอมร่มดังก็ตบแดดสบายหลังอ๋อไอ้เจ๊ดอกนี่รวยหายก้อนกระดาษจังเตยเตี้ยงเรามันโลคลังเหมือนเต้นแบบบัตรแร่ตู้บังคุ้มไฟบังคุ้มเลี้ยให้นาเปย์ดาอมพร้อมเนี่ยนั่งตึกบัตรฤทธิ์เยี่ยระบายเยิ้มก็สลับแต่ปลายปลุกตะมกหม่ำไปนักเกิดนั่งจัดเตี๋ยแท้ฤทธิ์บังพ้นก็ตึกบัตรได้ตราใต้ปัญญาไหลเลื่อนลังเมื่อตะเปรย์ฤทธิ์เยี่ยระบายเยิ้มพายเจียเมียนพันการสงัดไอ้ยัยเมื่อใดหายทัดมาข้างกู้ลังระบายเจอในเว้งเก้งกำปองตะดาเยี่ยมให้ขณะเปย์นั่งก็สลับแต่ลือสโนสุ่มเลงเจิ้งนั่งหลังครับได้ทั่วไอ้กูล้างมีอารมณ์เพียรเปิดให้กับบ้านเงยมุกเมื่อเธอเลือดเดือบโอลให้กับเคยบล็อกบันมุกเหมือนงั้นกำปุ้งแต่ห่อลุ่นเลือดเดือบโอลเตี้ยนั่งไงกูล้างกับบ้านเกิดหนึ่งจัดท่าแมนติดดังให้บล็อกบันมุกเหมือนงั้นพวกนั้นก็จะมู่ร้องก็จะรีจี้ยีระบายเยอะนั่งไงเนี่ยต่างหากเนี่ยให้เก้งก็มีอารมณ์ท่าด้วยจะมีมือตามนั่งเกิดหนึ่งจัดลังกระท่าเอ๊ะด้วยจะมีมือตามเยอะไหมเนี่ยให้เด็กไปได้เก็บใบมุกเต้ก็มีมือตามเป็นแมนนั่งไงเนี่ยต่างหากเนี่ยก็จะไม่ก็เชียร์กูลังตัวเองใครๆนี้มันแมนเชียร์เวนยิมระบอกเก๋นะไอ้ฮักกูลังระบอกเยอะกับบ้านเขาติดจับบางใบมุกระบอกมูร้องใจเนี่ยนะก็ผ่อนตายมูร้องเก้งก็อัดต่อได้ได้ทั่วไอ้กูลังไม่รำไทย
nít mình vay thế à? Cứ tham mua rong kế, cứ chập co đai được bao cu láng cho hết cả ban tràn pro cu láng tấp ấp nơi nâng từ bộ tiền nâng á nè cu láng nơi pe đại mua rong xong còn được lướt luôn được bao kế cho chẳng à? Bao thua kế mày rong tháp xếp ở khang về tên hết có vậy chẳng khang khang lang mong tha ta anh chọn thua say lên hết bài mà một khang mua rong ở đây vĩnh tấp mốc được bao kế rong được bao kế có mình tranh tỷ cu láng được bao dương phần mà đây là đó kìa mày rong tha sắp lại khang về tên hai đại ban chỉ cu láng từ vĩnh bao sân chỉ cu láng đang thác luôn mình toàn làm chẳng á đang thắc luôn cả họ anh chăng á, anh chăng ta đừng miên rừng ấy cả lang ngữ, hay là sao tại khai cô lang đang chăng ó, có thay của cô rồi bắt cô lang này đó cái này cô lang miên rỏm thắc khăng lang mình tên, hay có như vậy lang ta anh, hay slip đại cô lang khăng bài mà anh chăng ó, slip nắng kê cả ban vai ở, cô co rồi bắt cô lang ở sập lập bát đây, hay khi nào pe nắng có sát tâm miên âm mà có ban bằng hai cô lang, hay có như vậy lang ta thà, phải ông mà cha. Anh chơi mình to cho, tụ bằng cung mình khơi dây đi. Dây luôn ta mà đang thử đăng chặt anh cho lọc này ơ. Hơi đi tư dưa rồi bỏ dưỡng, kế có mình chạp ở đó mấy đài. Hơi cặp bạn bay cu láng rồi bỏ dưỡng làng. Nâng dây tư thà, thiên còn. Hạt ấy dục nín kê ai bởi dưỡng bạn á. Hơi mà đang cặp tổ bình tư thà. Đàm lái ní chít tu này tì, mất ruộng mình tụ bỏ kê. Có bằng tay đôi sao đã bị thay anh kịp phát triển bệnh tích. Nhưng chẳng hãy bạn chỉ kém một dìm chùm nữa tư. Mô rống mẹ rộng thà phép ở khăn bệnh tên. Hãy có như vậy lăng đằng phép ở thà. Mất ruộng mình túm. Nhi kế mình mê nâu mình anh thế à. Hãy à mặt đang có như vậy to thà. Tam chế bắp ông kể anh trang nâu bình tục mùi bì nè. Tại ba sân chế bệnh ông mà chắc mình bình bệnh tí. Tụ bằng cúm là ngồi ưu liễu trên cả bán đây. Hãy đi tư dưới được bỏ dưỡng có như vậy to tư thà. Ta kết sẵn nơi nè. Dây luôn tới biết đà mà đang dây mà những đi tư dưới được bỏ dưỡng có một bàn ở bình tranh mặt tay ấy đây. Là cả thà thôi từ tam đang cho. Ôi ưu liễu trên tư yên dẫn á nè. Bình tục mốt nét tầng biến của bạn ông khi họ trên tư yên dẫn á nè. Hà mà đang có bán xua tiếng nông kia họ bà đá anh dây kia bà đá thà. Bà ông mà cha. Nít trống trong nông kê thật lập từ bình mến. Mô rống kênh của tàu bình thà. Dục nín dơ bình tranh bì bán ấy. Dương trong từ mơ cần lành kê dùm rạ bình tĩnh. Nói thay xa anh. Anh chui riêng cho mặt tạ xin nhắn thông ấy ở dương không. Dương đừng tên nơi bình tục cho mùi đừng kê. Vê. Đầy nạp xe tránh từ đây khuôn ai mô ấy. Huông hai anh mẹ nè. Huông hai anh mẹ. Bình tâm mốc dương cắt mà mơ nơi khuôn sử bân được bọc cu làng. Đại cu láng cứ ban sự bận khơi mua rộng nâng anh. Hơi kế các ban xua từ càng mua rộng từ thà mua rộng. Nị anh chong từ nà. Hơi mua rộng các ban tốt càng cho ai khăn từ thà. Vìa dưới bê nà từ hai. Khiếm cứ đọc bê trời tới. Chú nằm nà từ nị ban hai. Nơi chú nằm cỏi bắt sân chị anh mình plịch. Hơi mình đại cô mà khiếm mở đồn tiên. Nụ khiếm nâng mở rộng anh xa chị thầm mây ná. Cu láng mẹ rộng thà ngưng cho khăn mến tên. Hơi có xua bộ bên thà. Mua rộng. Anh chong ban mây thà giảng mệnh. Hạt ấy có chậm 300 đo cho năm cao ấy. Hồi mua rống có bạn bài mục mô khai của khơi thà. Sắp hiểu rồi bỏ mua rống cứ phục bình cái đói chiếm ấy cho nó tốt kìa. Mẹ rõm thà sống với khăn mến tên. Đại thuở cô láng phép bị cao dù sắp lăng mà với những lắng phân. Đôi hai anh có sử dụng cao ứng côi láng tên bằng xuân không chất khăn mến tên. Hồi khi nạ bê nâng có miên xâm lệnh xu láng tên thà. Bọn cô. Bọn phía hai à. Hồi cô láng có bạn bài tùm ơ. Hồi nạ đành giấy cứ bỏ đó mà nạ anh. Nước ban giấy to tiết thà. Khiếm mẹ rừng trong bà bông là mồm. Khiếm nửa bê này trái phá ơi tên nơi cả lãnh xe hay ná. Cô láng có đôi chìa mình chạp ở đó mẹ. Có bằng tác bác chỉ xuống bộ bên thà. Khiếm tôi lọc một bên bàn chẳng mà dữ. Bà đó mình đang có tổ bên tên thà. Ní mình mẹn bông tôi lọc một bên được luôn anh thế à. Bị bước nửa bê đẹp khiếm chạy láng. Bông cứ nơi tin đi thả hay ná. Cô láng cứ nơi tay mình ở chất khăn bằng tên. Hát có những giấy to thà. Đôi chìa mình trái. Chụp mánh khiếm bàn chụp cho môi động bà đó chút khám mà mình rốt cắt đầm nặng ra đi tự nhiên hai bữa đó mình đang có ban chấp bằng vậy rong tiếng giấy to tiệt tha tao miên mình lùi rốt từ một cắt đầm nặng ra đi tự nhiên ban cho mày tới ca bị dục mánh cứ dịch hại bốn trong ruồn bong ai nâng dưa sập để khuôn ai nhỉ à ô con đại ca bị dục mánh bong tự nhiên chuẩn nước trong chẳng trong từ đây ca nơi ai bị su phản sao này nè bắt sân dịch hại cai miệng là cắn trong nâng chuyện bong phật ra hai bên top pin giấy hái bữa đó mình có ban trên tờ trang gì mình chẳng từ tóc ở cô láng nó ngưng cho mình anh thấy dù sọp chẳng à, hai anh có cân vật to thiệt hả ế. Có bàn tay trong đôi chìa dù sọp khuyên kì. Hai khi nạp bè đã qua cầm vông tay kết rất ná. Có sớt thầm mến xâm lên dạy lắng ta hello. Cô lắng các bạn bay từ mơ hai cậu bằng hai nước bà rõ mà nè. Bà rõ mà nè có dạy to thà. Chúng cứ chỉ ăn kìa thầm mày. Đã mà nơi tìm nít to. Anh cứ chỉ cô lắng mến. Chúng cứ chỉ bông bà rõ rõ bà u liều. Hai bà rõ mà nè đang á. Cứ chỉ rít tư dưới rõ bà dương nâng anh. Cứ tham mau bằng lòng khuôn đây cho mùi bà bốt đi. Chẳng là đó khai ơ. Hơi chứ nè ai cú láng mẹ rõm tha sắp rai khlang mến tên. Vì bà rõ ấy mốc mọt bà rõ mình đang sử dụng tình năng mù rộng ở đó khai. Chẳng hãy có thuở kênh loan mòn dạy lăng tất thạ mù rộng. Hai bà rõ mình đang á các bạn xua bò tất cán cú láng vinh tất thạ. Nên là bọn cú miên ở vầy mến. Cú láng mẹ rõm tha sắp lăng mở đông tiền. Nâng dạy lăng tất thạ. Mình miên ở vầy ấy. Khiếm con tất cực thạ. Bọn bà rõ bà u liếu. Cú thầm miên chú thạ u dư.
Hát ấy có ba chìa ưu thi tụi mình. Nè thằng ốc kìa. Ní ní mà bà lắm khuôn nó ở miền thả. Sợ bà mất cho sân thế hả? Mô rốn nó bê đại lưu cu lăng dính cho nó có thuê kế mẹ rõm thả phiện tích đại. Có bàn tay có thuê cho lại cả thả. Đập lưu mơm khơi nhìn cho nó kìa. Hai kén cả bàn xoay lăng tới thả. Ha ha. Bà ấy nhìn dậy bàm ní á. Rướng viết cử vệnh trái á nè. Bà này bà chống bà nhìn dậy thả. Nhìn dậy bàn trâm lính cu lăng rồi bà dưỡng kén cả bàn nhìn dậy cắt bàn. Hai cơ bàn cọc lăng tới xe liệt xe miệng bẻ đầm bây tự phơ ca tia đây. Hai cơ nhìn dậy to thà, xong tố phong. Chống miên rương lại trở thơ. Chăm chống tự lọc mở vĩnh chăm sạp ai nhìn dậy bàn to tia cho. Hai rít tia dưới bỏ dưỡng. Nên tôi ngọt kìa, em bên xong hai ư ở. Tu ai pro rồi bỏ dưỡng, tu thọ bỏ dưỡng thà. Rít tia dưỡng chẳng là tôi kìa bà tu bây chìa bà lòng khuôn ra ai nó. Vì bố ấy tự lọc mất hai gái là tôi hai chung thu nôm tay về nhìn dẫn nè. Hai rít tia dưới bỏ dưỡng các bạn to tự vĩnh thà chẳng. Chăm thì dạy rừng chung nín bắt ai nợ bê kia cho anh chân. Cô láng nợ bê đã đá trên tay bà đá cặp lại ai bà đá. Các bạn cứ đừng chất tiết thạ. Chúng bà hai chìa nợ vơ mộng nợ lái. Tập bạn chỉ khởi ưu thí cứ chỉ kê. Rít tư dư đọc bà chớ nợ bê đã cô láng trên tập bạn. Kén các bạn dạy láng tiết thạ. Rõm đôi chìa mà nợ đừng khuôn sao. Rừng muối có cầm bông tay nợ đòi dưỡng. Mẹ, đừng toàn tiết. Vẫn tâm mất dương căn mà nợ khuôn xa. Nâng nợ rôn tiêm muối có miên xâm lên dạy láng tiết thạ đẹp đọc tôi. Nín cứ chưa đầm năng đẹp xâm từ tù bàn. Chứ chẳng thay mà đến phía chẳng cứ tiện tôn cho mùi nâng chuôn chân. Nhạc bảo tôn. Nên nhạc bảo mù rống, trời kê xâm lạp bất mê nọ. Hơi cố láng kén khó ẩn mọt, nâng bài tờ mơ được không xa. Hơi khả nạp bê nâng, tất sát tâm miên xâm lê bảo hôm nãy anh chạy lăng tới thạ là bốn cú. Hơi xâm lê đang phong đá, cứ chỉ rít tư dịa bỏ chân nâng ai. Mẹ, mặt tạm đó rống tiêm mô này to khê ơ. Hơi cố anh chạy tới thạ, chăm xâm an thạ là bốn miên rương xâm khăn ấy. Tam cặp vẫn mong quay thật tay để tin đi sao. Hát ấy có mình phụ vụt cho một phóng. Hai bần tốt tin dạy hắn có bình nhập cực tự can ông pro mẹ nâng hết thạ. Chấm chú mô thao ưu thị. Chắc bị bê này ta, chấm cứ chỉ mệt ruộng bần tốt rồi bỏ lại bóng cu. Hai chỉ nãy cu lang rồi bỏ dưỡng cả bán xu lang tới thạ. Nên ai đang ban dạng mệnh, thật chấm nợ tin đi ạ. Cứ thập ở đây tam đàn bập phút nữa. Hai đi tư dư rồi bỏ dưỡng người thang xong đây rồi đôi đàm chân cư một đáy trả đi. Hai có như vậy lắng tới thạ. Mà đang đáy, chấm riêng trong rồi bỏ nợ khăn ông bần tốt. Sốc sống có mấy rõm thà xe lấy tất. Đôi chân hãy tập tranh mà đọc tập phật một tích tư. Nít không tập đúng ở bên tập phật mẹ này. Ba mà phật đào rôn tiêm nè. Hai kén có nơi tay như vậy to tiết đó thà. Bà xanh chực khi mấy rương xong khăn ấy thà hãy. Dân dân mau như vậy rương hai đại ban chực khiêm chung ưu thí ấy nhằng. Hai ai tay như vậy ông bị hai phó chung mô nâng dây bị thà. Mình đọc bọc cạch hồn bọn đọc kìa. Thế nào bên anh có sát ở bên xong lên như vậy lắng thà. Chia phơi, bà nhập chia phơi. Nít ta phụ ánh khuyên phân này tê rồi giống vậy á. Cứ tha khả nạp bê đi nở khổng sáng cứ miên cơ buôn tầng 2 mùi ấy giống đọc nè. Hay khả nạp bê nắng có sát tay miên ở bờ chia chỗ đó ná. Bê mô đô mô nẹ tơ mô đô mô nẹ nhìn dây to to khả nạ lăng tên tha. Mô đô bọc bê xí nín bê mô thang ai tơ mô thang ánh cứ canh tay cỡ gửi tôm tơ ấy. Hay bà rô mô nẹ tiến có nhìn dây to tha. Chắp tăng phê lô mô chá ní ở tráng. Trời ban bà hai chì vượt nắng bê thiến có bán tiên dọc phò bà dòi. Căn cặp rung đàn phía kháng chừng. Hơi chân ai tự hiện xem có trực bệnh được nông cọng luôn lý màn áo chanh tình á điên. Hơi bà rõ bê áo bọp tay mến có một giấy to tha. Hơ, bà mình đợi xa tại mê tuập cụ chàng. Rung cơ nất chỉ một nâng ưu thì bà hai chỉ vật mê tuập nê tế. Bê nín có bà hai chia màn mên tay chỉ bạp nâng ấy. Hơi bà mở khang cu lang rồi bà dương ở đây vĩnh mê rõm tha. Tốc mốc nông bê nín cư bà bạn nâng tựa dô khlang bền tên cư xét khlang bền tên bóng á ná. Hơi đợi chuyện miên xử lý nâng dây lang tham tiết thạ bán ấy. Rừng nín cơ bàn cơ lòng hô tay chương đọc chân nam ấy. Rồi cô cũng có trâu bởi ông bà hà chỉ vượt ở hay. Anh ta như vậy đó thôi tiết đó hả? Hơi chứ nè rít tư dư rồi bỏ dương ở nè vĩnh. Bên tóc bị khơi tóc mông rồi bỏ cu lan dương chân hả? Kén có đôi chia miên cửa đất ấy mùi chân. Có phần tác khỏi mọt đi. Hơi bài từ mưa ạ khang ạ. Mê tuộm được cả đá phơi nè vĩnh rõ khí ơ. Còn bông này chia phơi, phụ ở đây chia phơi nè. Khả nạp bê nâng có sát từ miên tắc mau bì ná. Chắc cả đá cả ba mê tuộm nâng đây mà đâu nè tóc nè ơ. Hơi mê tuộm nâng mê rõm đặc khăng khăng mình tên. Hơi có sạch lăng thạ nè nè. Chắc chay mốc liếm ạ. Hãy bài mở mơ kháng rít tí dết rồi bỏ dưỡng á nè. Có bán dây lăng chẳng đánh căn tăn tay lăng thạ. Chia sài phong, chia sài phong. Chạy đòn ấy đai rồi bỏ xong mấy những tật sài về tía nhỉ. Cô lăng bắn tốt bị khơi cắp kê ra rồi bỏ ưu thi cho ở đó kìa ơ. Có bán dây lăng tầm phép ở thạ nè. Cắp kê ra rồi bỏ ấy nhá. Cứ bắn chạy dàng chứ bán ở thạ. Anh cứ chỉ nhận chắc tất cả đã qua đó. Thật là nào sẵn sáy tiền rồi đó kìa. Hãy mê tốt nó cứ khăng khăng về đây rồi đó kìa. Hãy có ba như vậy là tôi tham mẹ về á. Nít là anh chưa nè nè. Chắc tự chắc về bọn. Hãy đi tư dê rồi bỏ dỡ. Cậu bán tốt bên thạ. Chúng cứ chứ nè bầm ra. Nơi đồng nạ mà hà sẽ nào vào đây. Nè đang đang kháng cao nóng á. Xô hợp hay tốt phong. Dê mẹ rộm thà thu khăn bánh tên rồi đó kìa. Dây máu cứ thu khăn bánh tên. Hãy bình tốt pin dây hắn. Cậu bán chắc đây cu lăng rồi bỏ dừng. Hãy cu lăng cậu bán dây tới thạ.
nít tại anh khai từ chi nè bầm ra nó sầm nặng ha sầm nặng bởi đấy tăng về pê ra hay đi chơi với bọn dân các bạn tao với nhau thà là ngon mến trong con tay này dây cỏ cây ta bọn nó hay nơi mình chập rột tờ lươn tiến hay cu la bọn dân các bạn dây to tiết ta ơi nít anh cứ chỉ nè bằng gò rướng á hay đại ban giờ tiên trong tới chỉ mua được anh đây á hay mua rống và tọt thà bông dây ba nít ban chừng mấy giờ trong khơi bông khăn được không chặt tớp chặt tắc đã kê nữa á mơ pê nít bông có sợ bài chặt chân môn hai mình chắc ngỏ hay chỉ nè cu la có tao với nhau thà á nó pê đại anh dây ba nít có sao ta mẹ làm thà lo và xa lang tịch đáy nè hai bần tốt tí rốt cho rốt lá ở đó nè rốt cho được không chỗ mùi đáy sáng cứ mãi chỗ từ ba này hai bần tốt mong mua rộng đi tới dưới là bỏ dẫn các bạn dạy lang ra thà ai chọc xanh là bọn cô chọc xanh cô lang nó phải để cái hai chôm chẳng các bạn dạy lang tiếp tới thà hai đấy bán chứ cầm lang là bỏ ánh sao khăn mà lấy hả rốt tay một tí xóng có hợp tả hai nè đi tới dưới là bỏ dẫn bần tốt tí lưu cô lang dạy chẳng có thuê kế mẹ làm thà khăn chua là không tung cho một lần hai con dạy to thà nít ta để đạc sao vậy hả? Nít ta để đạc khuyên cầm lăng hả? Khi ông á, con tên này tin đi tay bà nó. Cái sao mũng lăng bao ngay mẹ đồng đầy. Thần lại chụp đấy hả nà, cốt đấy sao em mạch đá nà. Hay xin bảo phía đi phong đáy, cứ xe là tâm đơn với phía thằng ốc nè. Cứ xảy ra cùng phong tài lộ mơ anh chẳng hả nà. Hay xin bảo phía đi phong đáy, cứ miên tập và nắng chúc khi nào video cực cực thế nè. Bye bye.